Saib na, ob tug npua tuaj mus saib yog ob tug no na. Tus no yog tus me ho tus hauv no yog tus loj na. Yuav tus no yog 4 lab cav nkaus, kim kawg nkaus. Tseem tshuav ib tug no, yuav tus hauv no ces tshuav tus pem no na. Tus pem no ib nyuag soob zog. Pais them nyiaj xwb na. 7 cheej lawm na tus hauv no na. Pais them nyiaj lawm na. Saib na, tab tom los tham hauv npua tab tom suav nyiaj no na. Tab tom yuav npua, suav nyiaj na. 4 lab cav. Cas kuv muab 1 lab rau koj ntej, tag kis neeg kis tsis muaj tswv mas thauj mas muab koj. Kwv tij, nej tias muaj siab yuav li ces tag no kuv pub kuv ho xam no hnub twg neb tuaj neb hais cab. Tus tswv tus ntawm no na. Tus tswv tus ntawm no. Tab tom them nyiaj rau tus npua pas tas na. Hais txij lawv yuav nyab lawv yeej paub hais tias niam thiab txiv yeej puas lab puas nyiaj nyob hauv. Nej thiaj xav mas txawm xav yuav ntau zog nej cov muaj tub no nej npaj npaj nyiaj tos. Peb cov leej twg peb cia yuav nyab no peb yeej npaj tab sis thiaj no. Tsis muaj ntau los yog cov nyuag nyiaj ua tshoob mas toob muaj xwb xwb li, tsis muaj los yeej tau ntaus nthab ntaus siv kom laib li. Li cas, 18 los? 50 phav na. 50 phav, thov koj. Lus ua ib kis cas, lam xav no ces tseem xav yuav thaj. 50 phav, ib zaug na. Ces kuv tus no ces tsis hais dab tsi yog 4 lab 5 ces kuv thiaj li muaj. Ntawd 3 lab los? 3 lab. 50 phav koj ces tsis txo ne, nws ua cas. Npua no mas noj zoo dhau lawm, yog li noj zoo noj ntsis mas.